1 di maart a trese mas preokupashon den nos frakshon, sigur na momento ku mi ta lesa ku mi a wòrdu aangeschreven pa partisipá na enkuesta aki dor ku mi ta e voormalig minister-president di Kòrsou i dos ku e grupo ku ta bezig ta hañando e e-mailsnan aki pa partisipá na enkuesta ta ex òf ta huesnan, ex presidente di Hof, ex procurador general, ex abogadonan general di OM, officiernan di justitie y abogadonan. Ke men ta un grupito selectivo cu nos tur sa ki nan pensamento ta over di e leynan di consenso di husticia, pero tambe ta hendenan cu ta bias pasobra ta nan ta traha cu e leynan aki. Anto for e dia cu e leynan aki a drenta na vigor, eigenlijk Nan sektor tin mas di bisa den e pais aki ku esnan ku realmente pueblo ta skohe pa goberná e pais. Dus ku otro palabra bon por ferwagt ku nan lo ke distanshá nan mes di juist mas poder ku a wòrdu duná den nan den nan skochi. Ke men ku otro palabra pa di dos bia Nos a konkluí, pasobra nos a reakshoná bèk. Den e siman aki nos a reakshoná bèk na e komishon i tambe nos a saka un segunda karta pa Minister di Hustisia ku dos pregunta adishonal. Kaminda nos a manda bisa e komishon, unu, ku e grupito aki obviamente ta bai tin un resultado rooskleurig ku ta kontaminá kompletamente i eigenlijk e enkuesta no tin nodi kaba te pa nos duna kiko e resultado ta bai ta. Asina Obvio ta ku e grupo aki lo reakshoná den un bepaalde vorm. Anto eigenlijk mi ta puntra mi mes, ken a duna e opdracht pa e kos aki wòrdu hasi di e forma aki? Pasobra no lubidá, pa e kuater leinan di konsenso di hustisia drenta na vigor, señor Eikelenboom, pueblo di Kòrsou, ta un ta un referèndum a hasi. Mester bolbe bin un referèndum ora? Mas ku lógiko tòg? Pero kon MFK ta bai sigui e proseso? Ke men kiko ta bai pasa? Nos ta duna e minister un lapso di dos siman pa e kontestá e preguntanan. Nos tin un karta dia nuebe di mart, nos tin un karta dia dieseis di mart. Seis pregunta en total, mi no ta kere nan ta difísil, Eigenlijk el a faya di duna nos informashon. Pasobra e tipo di kosnan aki, un ta nos tin ku pidi informashon. Staten mester wòrdu informá riba lokual e tabata bezig ta hasiendo. Pero e seis preguntanan aki, nos ta dun'é dos siman. Awe nos ta na dieshete di mart, ke men ku otro palabra nos tin dos siman te ku fin di luna. Si nos weta ku fin di luna te ainda Navarro, señor Navarro no a disidí kontestá nos kartanan, nos ta reservá nos derecho di yama un reunion públiko.